Og það og velkomi í setni vítjóið fyrir kennslu í stata, engungi á kennslu að stata. Þetta var mjög basic atriði hérna sem við erum að byrja með. Þetta setni vítjó nr. 2. Hérna ætli ég að fara yfir hvernig við lesum gögn inn í stata og svo bara svona nokkrar byrjunni aðgerðir til að skoða gögnin. Og hérna ættum við að vera komin með stata. Hérna bara ekki strýpað, ég var bara að opna forritið og það ekkert hérna engin gögn inni. Ég ætla að byrja á því að skilgreina möppuna sem við ætlum að vinna með. Við gerum það, það bara ágætt að gera það hérna í valmyndinni. Með file, change working directory. Ítum á það, búin að skilgreina reyndar þá möppu sem við ætla að vinna með. En hérna getum við bara farið og valið möppur og hérna sem ætlum við vinnum með og valið það og gert bara choose. Það getum við gert það líka bara svona með gera setji, bara hefðum til DOS eða Unix skipun og þið getum séð hérna í hvaða, hvað er við erum að vinna. Gagnaskrár fyrir stata hafa endinguna .dta stata getur einnig lesið aðra gagnaskrár en þó ekki allar stata getur tekið inn Excel skrár hefðbundnar gagnaskrár svona í textasnið þar er CSV skrár, fixed format skrár tab skrár þess áttar skrár vistaðir í SAS tölfræðiforritinu gagnagrunnskrár og DBC og skrár á XMS-sniði líka. Hins vegar getur stata ekki lesið SPSS-skrár. Það rétt að benda þá bara á forritið stat-transfer sem hægt að nota til að lesa og skrifa gagnasetti yfir á næstum hvaða form sem það sé að breyta þeim meðal hans SPSS skrár yfir í stata. Þetta er auðveldast á fljótlega staðaferðin. Þetta forrit fylgir þó því miður ekki stata. Það þarf að vera sér út um það sérstaklega. Það eru einnig til aðra leiði til að ná í SPSS skrár inn í stata. Ef stata fyrir Windows er notað, sem ég ekki með, ég hérna makka, á að vera hægt að nota í út Það hægt að nota sérst utan að komandi skipun í stata sem heitir use spss og ef þið eru á Windows þá getið þið prófað að skrifa hérna bara í skipan og klikka find it use spss enter þá fáið þið þennan klukka hérna upp og þetta við geta þá ítt á þennan hérna hlekk og náði þetta þessa hana módjúl. Ég hef ekki prófað þetta sjálfur, en þið getið prófað þetta ef þið eru með SPSS sem okkur langar að koma yfir í stata. Nú önnur leið er að vista gagnaskrána sem út með í SPSS sem DTA-skrá, þess stataskrá, í SPSS. SPSS getur vistað stataskrár útgáfu 8, minni mig. En því miður munu þá íslenski stafir brenglast ef þið eru með íslenska stafi í gagnasettinu. Ef ekki, þá ætti þetta ekki verið nýtt vandamál. Þetta er út af því að stata stuttir en ekki Unicode staðlinn fyrir útgáfu 14 sem kom út núna bara 2015. Eða mitt ár 2015. Þriðja leiðin er hægt að notast við R umhverfið og foren pakkan þar. Hann getur bæði lesið og skrifað SPSS gagnaskrár og stata en það gæti þá verið erfileikum háða að fá inn sem sagt labels og merkingar á breytur sem gæti orðið fimmleitt svona í stærri gagnasöfnum allavega nú en ég ætlaði nú bara að hlaða núna inn ég fer kannski inn bara Ég ætla að hlaða núna inn bara stata gagnaskrá. Ég get farið hérna í Open, ég kannski sýni fyrst hérna hvar import valmyndin er.
er hérna Excel, þetta er lesin Excel, CSV-skrár, fixed format, SAS-skrár, XML-skrár. Þið myndu nota þetta til rauninni að hlaða inn skrám á þessu formati. En við ætlum bara að fara hérna í Open og ná í hérna þessa hérna gagnaskrá. Þetta er gagnaskrá úr European Social Survey frá árinu 2004. Já. Þetta er seinni ESS2 og þessa skrá náði ég bara á heimasíðu European Social Survey. Það er þetta ná í gagnasett fyrir öll löndin á stataformi og SPSS. Það sem ég geti áður ég búin að keyra þessa hérna skrá sem er dúskrá sem breytir hérna runni missing gildum í missing og undirbyrjaðans gagnaskrá fyrir okkur. Við ætlum bara að fara beint hérna í open og þá runni er stata búið að hlaða hérna skráninn. Við getum séð hérna að hérna eru allar breytunar í gagnaskráni, það eru undir name, þetta er bara nafnið á breytunum og svo er hérna labelin, merkið með á breytunum. Við getum leitað hérna í breytunum, við tökum bara einhverja breytu eins og kyn. Leitað hér, hérna sjáum við gender og svo getum við séð hérna í properties hvernig nánar við skilgreiningar á breytunni, labels, þetta gera notes, þetta breyta nafninu, það þarf að ef þú vilt breyta nafninu á breytunni þá getur við gert það hérna, það taka lásin af hins vegar, það er sjálf gefið að hún sé læst en þetta breytist ekki fyrir mistök. Ég ætla að setja þetta aftur niður hérna. Ég ætla að fara í nokkar skipanir og eins og þið vitið þá hérna er gott að kynna sér hvernig breytunar eru skilgreindar, hvernig gögn lít út og gagnagutin, hvort sér búið skilgreina þau, svona áður maður byrjar að vinna einhverja tölfræði. Við erum að byrja á skipunni Describe. Þessi skipun lýsir öllu breytunum í gagnasafninu ef við tilgjörum ekki neinar breytur eftir skipununa. Það eru nokkuð margar breytunar í þessu gagnasafni en við skoðum nú ekki allar, ítum bara enter. Þá stoppar hérna stata, þið sjáum það í niðurstöðuglugganum eftir hann er fullur og maður getur haldið áfram. Það er bara aðeins að fara yfir hvað er hérna. Hérna ítt og enter og þá fórunni skipunin úr skipanarklukkanum hérna í niðurstöðuglugan og svo er hérna niðurstöðunar úr skipunni. Hérna segir stat okkur úr hvaða skrá þetta kemur. Hérna eru hversu margir eru í gangskráði observations eða mælingar. Í þessu tilviki er þetta bara einstaklingar, það eru 47.537 einstaklingar í gagnasettinu. Hérna er runni fjöldi breyta, það eru 604 breytur í gagnasafninu. Hérna er bara dagsetningin og tíminn, okkur núna. Og hérna sjáum við hver gagnaskrán er stór og í, hvað er þetta? Jú, þetta eru bæti. Hún er sem sagt 227 megabæti. Nú hérna í variable name, hérna er bara nafnið á breytunum, hérna er hvernig er geymd, strengja breyta, getum við síðan, hérna á hvaða sniði hún er formöttuð. Hérna er value label, getum við síðan, og hérna er merkið með inn á breytunni. Nei, með sem sagt titl á gagnasettinu, það er bara eitt gagnasett hérna, það er þetta er SS, hérna er SS round. Þannig getum við sér tökum bara eitthvað breytu hérna PPLTRST People Trust.
Hvað breyta þetta? Jú, þetta er spurningin most people can be trusted or you can't be too careful. Og vitum við það. Hérna, þessi breyta hér, TRS, TPRL, Trust in Countries Parliament og svo fram við. Við ætlum ekki að fara yfir allar. Jú, 604 breytunar, þannig að við getum gert það með að íta bara hérna more. Svo getum við líka bara látið stata hætta að keyra sem skipum í þetta hérna að breyka. Bara hætti þetta. Nú, við ætlum að fá bara upp tíðnitöflu. Við ætlum bara að athuga dreifinguna með hversu mörg kynjabreytuna. Hún er hér, síðan áðan. GNDR heitir hún. Þá getum við nota skipuna TAB sem er styttingurinn að skipinu tabulate. Það eru alltaf styttar skiparinnar, það er hægt að sjá það í hjálpinni sem fyrir mig síðar. En við notum bara tab og GND. Þetta er nú eitt sem er getur verið mjög þægilegt þegar maður er að vinna að það er að láta stata klára nafnið á breytunum fyrir mig í dot tab. Það eru marga breytur sem heitir þetta. En það verður bara svona. Og þá sjáum við hérna í niðurstöðu glugganum. Hérna er bara sem eru mest í karlar, sem eru konur. 21.795 karlar sem er 45,93%. Það eru 25.661 kona í gagnsettinu. 54,7%. Þetta endar í 100. En þetta er náttúrulega ekki strengi breyta. Þetta er talna breyta. Þannig við getum nota eftirfarandi skipun opsjónurinn á þessari skipun við gerum það komu og no label þá sjáum við hérna hvaða gildi þessi breytadegum getur gildi 1 mert mail og ef við tökum þetta ekki fram þá segir stata okkur bara á merki meðanum hér 1, 2 ef fólk kemur úr SPSS og segir þetta er ekki alveg eins og SPSS lætur mig fá út og ég vil fá út að þannig það er hérna ég vil ekki þurfa að gera tvær skipanir eða keyra sömu skipanum tvisar þá er hægt að ná í lítið forrit sem gefur okkur sömu skipun það heitir með þess að sama skipunin á í hérna í stata það skipun fre ef við gerum það GNDR það fáum við þetta svona eins og stata myndi SPSS myndi er að fá og það er kannski ágætt að vita þessu ef maður er að fara úr SPSS yfir í stata og við hláða svona þessa hluti kannski eins en þetta segja nú bara nákvæmlega sama hérna er bara einn, það er karlar, fjöldin prósenta sem er frá valid það eru hérna reyndar nokkuð missing og hvað þetta er hérna og svona þetta er svona hefbundið hjá okkur Já, en þetta var svona helstu kynningin á því hvernig er bara að hlaða gögnunum mínist þetta. Keyra þær þrjár skipanir og svona svo er þetta. Svo ætlum við að fara aðeins dýpra eða fara aðeins lengra í næstu vídeo.